Con la poesia La nivi russa nella sezione Poesia in dialetto siciliano, Francesco Billeci vince il quarto concorso nazionale di poesia, Città di Sant'Antonio Abate di Barcellona Pozzo di Gotto. Si è svolta a Barcellona Pozzo di Gotto, nella frazione di Sant'Antonio Abate, presso il cortile degli ulivi della parrocchia di Sant'Antonio, la cerimonia di premiazione del quarto concorso nazionale di poesia Città di Sant'Antonio Abate. La giunta di premiazione, composta dal professore Alberto Genovese, presidente di giuria, dal professore Filippo Russo, dal professore Vito Natoli e dalla professoressa Carmen Crisafulli, dal presidente dell'associazione Nino Foti e dalla cantante Carmen Cosenza, che ha presentato l'evento, dopo attenta valutazione, ha premiato nella sezione Poesia in dialetto siciliano il poeta di Borgetto Francesco Billeci con la poesia La nivi russa, una lirica in cui Billeci affronta il tema delicato dello sterminio degli ebrei, una drammatica testimonianza di chi ha conosciuto direttamente la persecuzione e porta dentro di sé la lacerazione della perdita dei propri familiari, di tanta umanità innocente e tanti bambini sciolti nei forni crematori. Una poesia per non dimenticare, colma di tristezza e malinconia. Una poesia che urla dolore e trasmette emozione in forma diretta. I versi non esprimono solo tristezza, ma scavano nell'io di chi si è salvato e non riesce a dimenticare quei secondi, minuti, ore e giorni nascosti dentro il baule dei ricordi e vede la neve non più bianca, ma rossa come il sangue degli ebrei, nera come il fumo dei forni crematori e piena di piaghe come il dolore che nasce dal suo cuore e dalla sua mente, ha dichiarato Billeci durante la premiazione, mentre scorrevano sul maxischermo le immagini tratte dal film La vita è bella di Roberto Benigni. La nivi russa. Chissa nun è sulu puisia. Chissa è un fattu dû passatu ca dintra la cascia di li ricordi tegnu ammucciatu. Secunni, minuti, uri e jorna ca vulissi scurdari. Ma quannu viu la nivi cariri a summari, nun pozzu fari a menu di pinsari a ddu jornu di dicembri, ca la memoria mia, dopu tanti anni, nun pò cancillari. E li chiaji di duluri, di disperazioni, nun arrinesci a sanari. Pari aeri quannu pi li strati dû me paisi li tedeschi vittimu affacciari. A unu a unu nn'accuminciaru a pigghiari, nun capìamu soccu dicìanu, ma pi cu scappava e s'arrifiutava, lu mitra puntatu di 'ncoddu e la morti cu un corpu nun mancava. Nun appi lu tempu di salutari me matri, me soru, me nannu. Mi li potti scurdari. Comu tanti schiavi nni vittimu trattari, 'ncapu un trenu senza aria mi chiueru e comu tanti armali stritti e ammassati nni traspurtaru. A pedi scavusi nta la nivi bianca caminavamu, unu appressu a l'autru dintra lu campu di filu spinatu nn'ammuttavanu. Cristiani peddi e ossa di luntanu si nutavanu. Timpuliati e lignati pi iddi nun mancavanu. A notti, a notti quannu durmìamu tri a casu, i tedeschi li pigghiavanu. Menzi nuri e fora li purtavanu e quannu li corpi d'iddi viola pi lu friddu addivintavanu, mbriachi attornu rirennu pi jucari ci sparavanu. Pi nun parrari di chiddi 'n silenziu cu la pistola nta la testa puntata, trimavanu, pi qualchi secunnu addinucchiati a lu Signuri priavanu, e la nivi di russu, unu appressu a l'autru, nta un secunnu sbrizziavanu. Poi c'eranu li picciriddi ca chiancìanu, dintra l'infernu addumatu di li furni 'n fila trasìanu, e comu fumu nìvuru di la canna fumaria nna l'aria si nni jìanu. Ma picchì? Ma picchì? Picchì succidìanu sti cosi? Forsi lu sangu di nuatri ebrei nun era russu? Forsi nun èramu puru figghi di Diu? Picchì nni sparavanu senza pinsari? Picchì nni spugghiavanu di la vita e nni vistìanu cu la morti? Tanti dumanni mi facìa, tanti risposti nun truvava. Poi, fortunati foru chiddi comu mia ca si sarvaru, ma la nivi, la nivi pi tutti nuatri nun è cchiù bianca, la nivi è russa comu lu sangu di l'ebrei, la nivi è nìvura comu lu fumu di li furna crematuri, la nivi è china di chiaia comu lu duluri chi nasci da lu me cori. lu cori d'un ebreu sicilianu ca si sarvau.